friends, this is Chetan Adde, working as an assistant professor in MIT College of Railway Engineering and Research Barshi. This is our third video of the topic Fourier series, and in first video we are seeing that the basic definition of Fourier series, basic formulas of Fourier series, what is meaning by the odd function, what is meaning by the even function. We was see that all this term in our first video. In second video we was see that Fourier series expansion in 0 to 2 pi, and regarding with that 0 to 2 pi we was see that what are the formulas and also example regarding with that interval 0 to 2 pi. Now in this video we see Fourier series expansion in minus pi to pi. Okay, ही जर आपली रेंज असेल मायनस पाय टू पाय, तर ह्या टाइप मध्ये आपल्याला काय पहिल्यांदा तीन कंडिशन एक्झिस्ट होतात. ठीक आहे, पहिली कंडिशन आहे की ते फंक्शन इव्हन पण नाहीये आणि ऑड पण नाहीये. जर ते फंक्शन इव्हन पण नाहीये आणि ऑड पण नाहीये तेव्हा आपल्याला फॉर्म्युला काय दिलाय, जेव्हा ही कंडिशन एक्झिस्ट होते म्हणजे इंटरवल दिलाय मायनस पाय टू पाय, त्याच्यामध्ये जर एक्झाम्पल दिला आहे त्या एक्झाम्पलवर आपल्याला व्यवस्थित विचार करावा लागतो की बाबा ते फंक्शन इव्हन आहे का, ऑड आहे का, किंवा इव्हन पण नाहीये आणि ऑड पण नाहीये. मग ह्याच्यानुसार ह्या जे फॉर्म्युले दिलेले आहेत आपल्याला, फॉर्म्युले ऍज इट इज आहेत, काय सुद्धा फरक नाहीये. पहिली रेंज काय माझी मायनस पाय टू पाय जेव्हा आहे रेंज आपली, तेव्हा पहिली त्यातली सब कंडिशन आहे एफ ऑफ एक्स इज नॉट इव्हन अँड नॉट ऑड, म्हणजे ते फंक्शन इव्हन पण नाहीये आणि ऑड पण नाहीये. इव्हन फंक्शन म्हणजे काय, पहिल्या व्हिडिओमध्ये सांगितलेलं आहे. इव्हन फंक्शन म्हणजे काय की एफ ऑफ एक्स इज इक्वल टू एफ ऑफ मायनस एक्स, देन इट इज कॉल्ड ॲज even function. Okay, and f of x is equal to minus of f of minus x, then it is called as an odd function. Okay, even function मध्ये काय येतं, cos, sec, x square, x raised to 4, x raised to 6, like that function are called as even function. And f of x is equal to minus f of x is called as odd function, and the example of odd function are x, x cube, x raised to 5, sin, tan, cot and cosec. These are the example of odd function. Okay, मग असं फंक्शन आता माझं ते इव्हन पण नाही आणि ऑड पण नाही, e raised to x, okay, x plus x square, like function are called as this function are called as not even and not odd. असं जर फंक्शन असेल माझं, तर त्या टाइमला मला फॉर्म्युला काय की f of x is equal to a naught plus summation over n running from 1 to infinity a n cos n x plus समेशन n running from 1 to infinity b n sin nx. हा आपला ऍज इट इज फॉर्म्युला आहे. ठीक आहे, a नॉट इज इक्वल टू 1 अपॉन 2 पाय मायनस पाय टू पाय. मागच्या वेळेस जेव्हा रेंज होती 0 टू 2 पाय तेव्हा फक्त इथं 0 टू 2 पाय होतं, इथं 0 टू 2 पाय होतं आणि इथं 0 टू 2 पाय होतं. इंटरवल आता मायनस पाय टू पाय आहे म्हणून फक्त इथं काय होणार आहे, फक्त याची रेंज बदलणार आहे. बाकी फॉर्म्युला माझा ऍज इट इज आहे. a नॉट इज इक्वल टू 1 अपॉन 2 पाय मायनस पाय टू पाय f ऑफ x इनटू dx. an is equal to 1 upon pi minus pi to pi f of x into cos nx into dx. bn is equal to 1 upon pi minus pi to pi f of x into sin nx into dx. हे आपला झाला फॉर्म्युला. कधी जेव्हा ते फंक्शन माझं ऑड पण नाही आणि इव्हन पण नाही. बघा, जेव्हा माझं फंक्शन इव्हन आहे, फंक्शन माझं जेव्हा इव्हन आहे तेव्हा मी काय करतोय, जेव्हा माझं फंक्शन इव्हन आहे त्यावेळेस मला काय सांगितलंय की बाबा त्यावेळेस माझं bn काय असणार आहे, 0 असणार आहे. bn काय असणार आहे, 0 असणार आहे. आणि इथं बघा bn ची व्हॅल्यू 0 झाल्यामुळे इथं फक्त काय राहते, f of x is equal to a naught plus summation n running from 1 to infinity a n into cos nx. हा आपला जनरल फॉर्म्युला राहतोय. ठीक आहे, आणि a naught is equal to 1 upon pi 0 to pi, फक्त रेंज बदलली इथं 1 upon pi 0 to pi f of x into dx. ठीक आहे, आणि a n is equal to 2 upon pi 0 to pi f of x into cos nx dx. हा आपला जनरल फॉर्म्युला झाला. कधी फंक्शन जर तुमचं इव्हन असेल म्हणजे काय काय असेल, समजा cos असेल, एक्स स्क्वेअर असेल, सेक असेल, एक्स रेज टू 4 असेल, अशा टाइपचे जर एक्झाम्पल असतील, जर त्यांची रेंज आहे मायनस पाय टू पाय, तर त्या टाइमला आपण हा फंक्शनचा वापर करणार आहे. ठीक आहे, ह्या फॉर्म्युलाचा आपण वापर करणार आहे. त्यावेळेस काय असणार, माझा bn 0 असणार आहे. bn ची व्हॅल्यू फाइंड करायची गरज नाहीये, फक्त काय फाइंड करायचं, a नॉट आणि an. ठीक आहे, आणि तिसरं काय माझं की फंक्शन माझं काय ऑड फंक्शन आहे. ऑड फंक्शन मध्ये काय येतं, साइन, टॅन, कॉट, कोसेक हे येतात. ठीक आहे, किंवा एक्स, एक्स क्यूब अशी फंक्शन येतात. जेव्हा अशी फंक्शन येतात माझी ह्या रेंज मध्ये, रेंज खूप महत्वाची आहे. 0 टू 2 पाय मध्ये इव्हन ऑड वर काही सुद्धा रिस्ट्रिक्शन नाहीये, पण जेव्हा रेंज आहे मायनस पाय टू पाय तेव्हा त्याच्यामध्ये तीन कंडिशन आहेत, नॉट इव्हन, नॉट ऑड, इव्हन आणि ऑड. जेव्हा माझं फंक्शन ऑड येतं ह्या रिजन, त्यावेळेस a नॉट आणि an ची व्हॅल्यू काय असते, माझी 0 असते.
फक्त मला काय फाइंड करायचं आहे bn आणि bn चा फॉर्म्युला काय bn इज इक्वल टू 2 अपॉन पाय 0 टू पाय f ऑफ x इंटू sin nx इंटू dx bn ची व्हॅल्यू ह्या इथं फॉर्म्युला मध्ये पुट केली की आपल्याला त्या फंक्शनचं फोरियर सिरीज एक्सपान्शन भेटते म्हणजे ठीक आहे a नॉट आणि an काय भेटलं माझं 0 म्हणजे राहतं काय फक्त bn आणि ती bn ची व्हॅल्यू त्याच्यामध्ये पुट केली की आपल्याला काय भेटणार आहे त्या फोरियर सिरीजच्या फंक्शनचं एक्सपान्शन भेटणार आहे ठीक आहे आता वन बाय वन आपण एक एक एक्झाम्पल बघूया दिस इज आवर फर्स्ट एक्झाम्पल on the interval minus pi to pi. What is that example? Obtain the Fourier series expansion of f of x is equal to x in minus pi to pi. रेंज दिली ठीक आहे minus pi to pi. जेव्हा आपल्याला ही रेंज असेल minus pi to pi त्यावेळेस पहिल्यांदा आपल्याला जज काय करावं लागेल की हे फंक्शन इवन आहे का ऑड आहे का किंवा इवन ऑड दोन्ही सुद्धा नाही मग काय दिलं त्यांनी फंक्शन f of x is equal to x. We know that f of x is equal to x is an odd function. Odd function ची जेव्हा डेफिनेशन पहिल्या व्हिडिओ मध्ये आपण बघितले तेव्हा सांगितलं की हे फंक्शन कसं ऑड येते ठीक आहे काय करायचं की जिथे जिथे x दिसते तिथे मायनस x पुट करा व्हॅल्यू पुट केल्यानंतर तुम्हाला असा रिझल्ट भेटेल की f of x is equal to minus of f of minus x हा रिझल्ट भेटला म्हणून काय म्हणणार आपण ह्या फंक्शनला ऑड फंक्शन म्हणणार ठीक आहे जेव्हा माझं ऑड फंक्शन असेल तेव्हा आपल्याला माहिती आहे की a नॉट आणि an ची व्हॅल्यू काय असते 0 नुसतं काय फाइंड करावं लागणार आपल्याला bn नाउ given f of x is equal to x काय दिले मला f of x is equal to x दिलं ठीक आहे रेंज काय मायनस पाय टू पाय आपल्याला रेंज ओके मग त्यावेळेस आपल्याला काय करायचं आहे आता कशाची व्हॅल्यू बघू we know that an is equal to a naught is equal to 0 and f of x is equal to summation n running from 1 to infinity bn into sin nx okay we have to find the value of bn only okay what is the formula bn is equal to 2 upon pi integration 0 to pi f of x into sin nx into dx okay we know that the value of f of x. What is the value f of x is equal to x? Put the value of f of x here and solve the integration which is equal to 2 upon pi integration 0 to pi x into sin nx into dx. Now for solving this integration we know that the formula that integration of u into v first function as it is integration of second by using LIATE rule. This is my first function algebraic and this is my second function trigonometric. Apply the formula. We know that the formula integration of u into v into dx. This is nothing but this is my first function, this is my second function. Apply the formula. First function as it is integration of second minus integration of derivative of first into integration of second. This is my formula. Okay, apply this formula for finding this integration. Okay, which is equal to 2 upon pi. Apply the formula. First function as it is. Okay, x as it is integration of sin nx into dx minus integration of derivative of first d by dx of x integration of second sin nx into dx. This bracket is complete. Again dx and this total bracket is complete. Okay, we put the limit after all the integration evaluating integration term x into we know that the integration of sin nx minus cos nx into dx minus cos nx upon n minus integration of derivative of x is 1 and the integration of sin nx is minus cos x minus this becomes plus cos nx upon n into dx. Okay, this is very simple terms there. This integration of sin nx is minus cos nx upon n. Derivative of x is 1. Integration of sin nx is minus cos x minus this becomes plus. Now we have to find the value of this. This n is constant. Taking outside the integration which is equal to 2 upon pi. This term minus x into cos nx upon n. Now this 1 upon n is constant taking outside the integration and the integration of cos nx we have to find the value of integration of cos nx. What is the integration of cos nx? Just it's very simple minus x into cos nx divided by n plus this 1 by n as it is integration of cos nx is
sin nx upon n, and this into n, this sin nx upon n, and the limiting value is 0 to pi, okay, which is equal to 2 upon pi, this term minus x into cos nx upon n, plus this n into n square sin nx upon this n square. Now put the upper limit minus lower limit in this bracket, which is equal to 2 upon pi, upper limit minus pi into cos n pi divided by n plus sin n pi divided by n square, upper limit, okay, minus lower limit. When we put the value here, this will become 0, and sin 0 is also again 0. That's why this total term is 0, which is equal to this 2 upon pi into minus pi, as it is cos n pi. We know that its value minus 1 raised to n, and sin n pi it's totally 0. That's why this value is minus pi into minus 1 raised to n divided by n. This pi cancel into each other. Therefore, Bn is equal to, what is the value? Minus 2 into minus 1 raised to n divided by this n. Okay, this is value of our Bn. Now put this value of Bn in this Fourier series expansion. We'll get the Fourier series expansion of x. Okay, put this value of Bn in this example here. We get the Fourier series expansion of x. Okay, we'll see one more example. Now this is second example. What is that? Find the Fourier series expansion of f of x is equal to x square. And what is the range? Minus pi is less than x is less than pi. म्हणजे थोडक्यात हा इंटरवल काय होतो तुमचा? मायनस पाय टू पाय हा इंटरवल तयार होतो. ठीक आहे. आणि फंक्शन काय दिलं? f of x is equal to x square. जेव्हा तुम्हाला ही रेंज दिली जाते तेव्हा आपल्याला चेक करायचं असतं की हे फंक्शन इवन आहे का, ऑड आहे का, किंवा इवन ऑड दोन्ही सुद्धा नाही. फंक्शन काय दिलं? f of x is equal to x square. म्हणजे फंक्शन कसलं आहे माझं? इवन फंक्शन. जेव्हा आपण पहिला व्हिडिओ बघितलाय त्याच्यामध्ये बघितलंय x स्क्वेअर x रेज टू 4, म्हणजे x ची पॉवर जर इवन असेल म्हणजे 2 4 6 8 अशा प्रकारमध्ये असेल तर त्याला आपण इवन फंक्शन म्हणतो. किंवा cos sec हे सुद्धा काय माझं इवन फंक्शन. म्हणजे हे दिलेलं फंक्शन काय माझं इवन फंक्शन आहे. आणि जेव्हा माझं फंक्शन इवन असतं तेव्हा मला फक्त a0 आणि an ची व्हॅल्यू फाइंड करायची असते. bn ची व्हॅल्यू काय असते माझी 0 असते. आणि त्याच्यानंतर मग त्यांनी काय विचारलंय की हे तर फाइंड कराच आणि त्याच्याबरोबर काय डिड्यूस करा तुम्ही की पाय स्क्वेअर अपॉन 6 इज इक्वल टू समेशन n रनिंग फ्रॉम 1 टू इन्फिनिटी 1 अपॉन n स्क्वेअर आणि समेशन n रनिंग फ्रॉम सेकंड फंक्शन दुसरं काय आपल्याला डिड्यूस करायचं की पाय स्क्वेअर अपॉन 12 विच इज इक्वल टू समेशन n रनिंग फ्रॉम 1 टू इन्फिनिटी -1 टू द पॉवर n प्लस 1 डिवाइडेड बाय n स्क्वेअर. हे आपल्याला प्रूव्ह करायचे, दोन्ही सुद्धा डिड्यूस करायचे. पहिल्यांदा बघूया त्याचं फोरियर सिरीज एक्सपान्शन काय येते ते, आणि नंतर मग हे दोन्ही फंक्शन हे दोन्ही सुद्धा कंडिशन डिड्यूस करू. मग पहिल्यांदा फंक्शन काय दिले? f of x is equal to x square दिलाय मला. म्हणजे मला आता कशाची व्हॅल्यू फाइंड करायची आहे? फक्त f of x is equal to x square दिलाय. म्हणजे मला कशाची व्हॅल्यू फाइंड करायची आहे? फक्त आणि फक्त a0 आणि an ची व्हॅल्यू फाइंड करायची. बघा मग आता पहिल्यांदा a0 is equal to 1 upon pi integration 0 to pi f of x into dx, which is equal to 1 upon pi integration 0 to pi. What is the value of f of x here? X square into dx, which is equal to 1 upon pi as it is. What is the integration of x square? X cube upon 3, and the limiting value is 0 to pi. Okay. Now, which is equal to, now this 1 upon pi as it is. After putting upper limit minus lower limit, this is pi cube upon 3 minus 0. Okay. Which is equal to 1 upon pi into pi cube upon 3. This pi and this pi cube cancel with each other. Therefore, it remains with only 1 upon pi square upon 3. Okay, a0 is equal to pi square upon 3. We have to find the value of an. This is my value of a0. We have to find the value of an. Bn is 0 because this function is even function. An is equal to 2 upon pi integration 0 to pi. This f of x into cos nx into dx, which is equal to this 2 upon pi as it is integration 0 to pi. Now what is the value of f of x here? X square. Okay, put this value here, x square into cos nx into dx. By using Liat rule, L-I-A-T-E rule, this is my first function, nothing but algebraic,
and this is my trigonometric function, second function. Apply this formula for finding this integration, which is equal to 2 upon pi, this bracket, first function as it is, into integration of second cos nx into dx minus integration of derivative of first d by dx of x square into integration of cos nx into dx. This bracket complete. For this integration, this is dx and this total bracket is complete, which is equal to again 2 upon pi, this x square as it is, into integration of cos is sin, आणि इंटिग्रेशन मध्ये आपण कॉन्स्टंट काय करतो, डिवाइड करतो. cos चे इंटिग्रेशन sin nx upon n minus integration of d by dx of derivative of x square is 2x. Okay, this 2x into what is the integration of cos nx? Again we know that sin nx upon n into dx. Now this 2 and this n are constant, taking outside the integration, which is equal to 2 upon pi, this term as it is, x square into sin nx upon n, this term as it is, minus 2 upon n as it is, into integration of x into sin nx into dx. Okay, now again मला एक इंटिग्रेशनची टर्म दिसते, परत इथे एक टर्म आहे, इथे एक टर्म आहे, दोन वेगवेगळ्या टर्म आहेत. मग मला ह्याची इंटिग्रेशनची व्हॅल्यू फाइंड करावी लागेल, आणि हे इंटिग्रेशन सॉल्व्ह करण्यासाठी पुन्हा एकदा मला ह्या फॉर्म्युलाचा वापर करावा लागेल बाय युजिंग एलआयटी रूल. दिस इज माय फर्स्ट फंक्शन, दिस इज माय सेकंड फंक्शन. अप्लाय दिस फॉर्म्युला अगेन फॉर सॉल्विंग दिस इंटिग्रेशन. वी विल गेट 2 upon pi, this term as it is, first term x square into sin nx upon n, this term as it is, minus 2 upon n is also as it is. Now apply this formula for finding this integration. We will get this first function as it is into integration of sin nx up into dx minus integration of derivative of first into x into integration of sin nx into dx. Okay, now this total bracket is coming, which is equal to this 2 upon pi, this bracket x square into sin nx upon n minus this 2 upon n, for this bracket this x as it is. What is the integration of sin? Minus cos nx upon n. Okay, minus integration of derivative of x is 1. Okay, and integration of sin nx is minus cos nx. Minus this will becomes plus cos nx, and this constant is n into dx. Okay, this bracket complete, and this total bracket is also complete, which is equal to this 2 upon pi, this bracket x square into sin nx upon n minus this 2 upon n also as it is, minus x into cos nx upon n, and the n is constant, taking outside the integration. What is the integration of cos sin nx? Okay, plus sin nx upon n into n and s square. Okay, this bracket complete, this total bracket is also complete. Okay, now multiply this term in this bracket. We'll get this 2 upon pi as it is in this bracket. This first term is also as it is, x square into sin nx upon n as it is. Now multiply this term, we'll get plus 2x into sin nx upon this n into n, this becomes n square, and multiply this term, this plus becomes minus 2 sin nx upon n into n, it becomes n cube. Okay, and the value is 0 to pi. Now put upper limit minus lower limit, we'll get this 2 upon pi as it is. Now put upper limit, we'll get this pi square into sin n pi divided by n plus 2 pi into sin n pi divided by n square minus this 2 into sin, this term is cos. Okay, this term is cos, this cos n pi, and this last term is sin n pi divided by n cube. This is my upper limit minus lower limit. While putting this value here, this 0, after putting this is also 0, and after putting last value sin 0 is again 0, means lower limit is totally 0, which is equal to this 2 upon pi is also as it is, this pi square as it is, but sin n pi 0, this sin n pi is also 0, and this cos n pi is minus 1 to the power n. Okay, into this 2 pi as it is into
this cos n pi is minus 1 to the power n divided by n square. Now this pi cancel with each other. This 2 into 2 is 4. Okay, therefore an is equal to this 4 into minus 1 to the power n divided by n square. An is equal to 4 into minus 1 to the power n divided by n square. This is our value. Okay, 2 into 2 is 4, and this minus 1 to the power n, because this cos n pi is minus 1 to the power n, this sin n pi 0, this is also 0, will remains with only this term, and this 1 upon n square. Therefore n is equal to 4 into minus 1 to the power n divided by n square. As the function given f of x is equal to x square is even function, that's why the value of bn is 0. Okay, therefore f of x is equal to a naught plus summation n running from 1 to infinity an into cos nx. Okay, now put the value of this a naught and an. We know that the value of a naught pi square upon 3 plus summation n running from 1 to infinity. What is the value of an? An is this 4 into minus 1 to the power n divided by this n square into cos nx into d. Okay, this very simple terms are there. Now see, f of x is equal to this. Now we know that the f of x, what is the value of f of x? X square, which is equal to pi square upon 3 plus summation n running from 1 to infinity. This 4 is constant. Okay, this 4 is constant. That's why take this 4 outside the summation. Constant असल्यामुळे आपण ते समेशनच्या बाहेर घेऊ शकतो. minus 1 to the power n divided by n square into cos nx. It's very simple. Okay, now आता काय करायचे बघा बरं का आपल्याला. हे डिड्यूस करायचे आपल्याला. हे दोन्ही काय करायचे आपल्याला? डिड्यूस करायचे आपल्याला. हे दोन्ही डिड्यूस जेव्हा करायचे मला, आता काय करतो पहिल्यांदा हे डिड्यूस करण्यासाठी मी x इज इक्वल टू त्या इक्वेशन मध्ये बरं का, ह्या इक्वेशन मध्ये पहिल्या इक्वेशन मध्ये मी x इज इक्वल टू काय पुट करतो? x इज इक्वल टू मी पहिल्यांदा 0 पुट करतो. ठीक आहे, x इज इक्वल टू मी 0 पुट करतो ह्या इक्वेशन मध्ये. मग काय काय भेटते बघा, हे तर मी काय करायला लागलो, पुट x इज इक्वल टू 0 ह्या इक्वेशन मध्ये पुट करणार मी इन 1. ओके, विल गेट x इज इक्वल टू 0 जेव्हा सीधा मी पुट करतो, 0 इज इक्वल टू pi स्क्वेअर अपॉन 3 प्लस 4. ओके, summation n running from 1 to infinity minus 1 to the power n divided by n square into cos n into 0 is cos 0. We know that the value of cos 0 is 1. Okay, now this आता ही पॉझिटिव्ह टर्म आहे. ठीक आहे, इकडे आल्यावर काय होणार? ही निगेटिव्ह मायनस pi square upon 3 which is equal to this 4 as it is summation n running from 1 to infinity minus 1 to the power n into n square. आणि cos 0 काय माझा 1 येणार आहे, cos 0 ची व्हॅल्यू. आता हा 4 इकडे मल्टिप्लाय मध्ये, इकडे आल्यावर काय होणार? डिवाइड मध्ये minus pi square upon 3 into 4 is 12 which is equal to summation n running from 1 to infinity minus 1 to the power n divided by n square. हा रिझल्ट भेटला का आपल्याला? नाही भेटला अजून, कारण की इकडची टर्म पॉझिटिव्ह आणि इथली टर्म किती n + 1 आहे. मी दोन्ही बाजूला काय करतो तर -1 ने डिवाइड करतो. -1 हा कॉन्स्टंट आहे, त्याच्यामुळे मी आतमध्ये घेऊ शकतो. -1 ने दोन्ही बाजूला मल्टिप्लाय केलं, मल्टिप्लाय -1 ऑन बोथ साइड. ओके, -1 ने दोन्ही साइडला जर मल्टिप्लाय केलं तर हे मायनस मायनस काय होणार? प्लस होणार आहे. मग काय होणार? pi स्क्वेअर अपॉन 12 which is equal to summation n running from 1 to infinity हे -1 ने मल्टिप्लाय केलं इनटू -1 to the power n divided by n square. ठीक आहे, दोघीचा बेस सेम असल्यामुळे घातांकाची काय होणार आहे? बेरीज. therefore pi square upon 12 which is equal to summation n running from 1 to infinity -1 to the power n plus 1 divided by n square. It's very simple. Okay, this very simple. पहिला रिझल्ट माझा डिड्यूस झाला. काय केलं मी? व्हॅल्यू पुट केली, x इज इक्वल टू 0 पुट केली ह्याच्यामध्ये व्हॅल्यू. ठीक आहे, x इज इक्वल टू व्हॅल्यू 0 पुट केली. आता सिमिलरली मला पुढची व्हॅल्यू फाइंड करायची. बघा आता काय करणार आहे पुट करून. x इज इक्वल टू 0 जेव्हा पुट केलं तेव्हा मला हा रिझल्ट भेटला. ठीक आहे, आता पुढे काय करणार आहे मी? पुट x इज इक्वल टू पाय in this equation number 1. Put x is equal to pi in equation 1. Okay, x is equal to pi पुट करतो. f of x माहिती आहे मला काय? f of x is equal to काय माझं? x स्क्वेअर आहे. ठीक आहे, x स्क्वेअर म्हणजे इथे काय येणार आहे? pi स्क्वेअर which is equal to pi स्क्वेअर upon 3 plus
समेशन एन रनिंग फ्रॉम 1 टू इन्फिनिटी 4 कॉन्स्टंट असल्यामुळे हे इंटिग्रेशनच्या समेशनच्या बाहेर -1 टू द पॉवर n डिवाइडेड बाय n स्क्वेअर इंटू कॉस n पाय. कारण की काय केलं मी जिथे जिथे x दिसतंय तिथे व्हॅल्यू काय पुट केली मी पाय व्हॅल्यू पुट केली. ठीक आहे, पाय व्हॅल्यू इथं पुट केली विच इज इक्वल टू बघा आता पाय स्क्वेअर इथे ॲज इट इज. आता ही टर्म इकडे पॉझिटिव्ह आहे, इकडे आल्यानंतर ना काय होणार आहे पाय इकडे काय होणार आहे निगेटिव्ह होणार आहे म्हणजे -π² 3 विच इज इक्वल टू 4 into summation n running from 1 to infinity this -1 to the power n divided by n square. Okay, and we know that the result cos n pi is what is the value of cos n pi -1 to the power n -1 to the power n. Okay, now this has a LCM जर मी काढला तर काय भेटते मला 3π² -π² upon 3 which is equal to 4 into summation n running from 1 to infinity -1 to the power n -1 to the power n दोन वेळा म्हणजे बेस सेम असल्यामुळे घातांकाची काय होणार आहे बेरीज -1 to the power 2n डिवाइडेड बाय n स्क्वेअर. आता बघा इथे n काय असतो माझा नॅचरल नंबर 1 2 3 4 5 6. जेव्हा मी इथं पुट करतोय त्या कुठल्याही नंबरला जर 2 ने मल्टिप्लाय केलं तर मला काय भेटणार इव्हन नंबर भेटणार आहे. आणि इव्हन नंबर म्हणजे -1 टू द पॉवर इव्हन नंबरची त्याची व्हॅल्यू किती असते कधी पण 1च असते म्हणजे ह्याची व्हॅल्यू काय भेटणार आहे मला 1. ओके, नाउ ह्या दोघांचं मल्टिप्लाय सॉरी हे केलं मी सबट्रॅक्शन केलं 2π² अपॉन आता हा 4 ने इकडे मल्टिप्लाय केलं 4 into 3 कारण की इकडे मल्टिप्लाय मध्ये इकडे आल्यावर कुठे जाणार तो न्यूमरेटरला तर इथे आल्यावर कुठे जाणार डिनोमिनेटरला 4 into 3 इज 12 which is equal to summation n running from 1 to infinity 1 upon n square. Now this 2 cancel with this 12 is 6. This π² upon 6 which is equal to summation n running from 1 to infinity 1 upon n square. This is our second result. What is the result? π² upon 6 which is equal to summation over n running from 1 to infinity 1 upon n square. म्हणजे एखाद्या फंक्शनची जी काय आपण फोरियर सिरीज एक्सपान्शन फाइंड केलं त्या फोरियर सिरीज एक्सपान्शन मध्ये पहिल्या ह्या रिझल्ट साठी आपण काय केलं x इज इक्वल टू 0 पुट केलं तेव्हा आपल्याला हा रिझल्ट भेटला. आणि हा रिझल्ट फाइंड करण्यासाठी आपण काय केलं x इज इक्वल टू पाय पुट केलं तेव्हा आपल्याला हा रिझल्ट भेटला. ठीक आहे, इट्स व्हेरी सिंपल एक्झाम्पल इज देअर. So please try to understand. If you have any problem, then you can ask me anytime in comment box. Okay, we'll see one more example on this. Now this is our third example. What is that example? Find the Fourier series expansion of f of x is equal to e raised to x in -π to π. ह्या रेंज मध्ये आपल्याला ह्या फंक्शनचं फोरियर सिरीज एक्सपान्शन फाइंड करायचं. मी आतापर्यंत दोन एक्झाम्पल मध्ये सांगितलं की बाबा ही जर रेंज दिली असेल तर पहिल्यांदा आपल्याला जज करायचं की फंक्शन कुठला आहे इव्हन आहे ऑड आहे का दोन्ही सुद्धा नाही. मग आता काय दिलं f of x is equal to e raised to x हे फंक्शन आहे माझं हे इव्हन पण नाही आणि ऑड पण नाही. मग त्या कंडिशन मध्ये मला काय करावं लागणार आहे की पहिल्यांदा त्या कंडिशन मध्ये मला a0 an आणि bn तिन्हीची व्हॅल्यू फाइंड करावी लागणार. मग a0 ची व्हॅल्यू काय a0 is equal to 1/2π -π to π f of x into dx. ठीक आहे, 1/2π as it is. What is the value of f of x? E raised to x into dx. We know that the integration of e raised to x is again e raised to x. Now this is my lower limit, this is my upper limit. Now put upper limit minus lower limit. जिथे जिथे x दिसते तिथे मी lower limit आणि upper limit put करणार आहे. e raised to π minus e raised to -π. ही ठीक आहे, ही व्हॅल्यू मी पुट केली. आपल्याला एक फॉर्म्युला माहिती आहे काय फॉर्म्युला sin hyperbolic ax which is equal to what is the formula e raised to ax minus e to the power minus ax divided by 2. आपण लिनियर डिफरन्शियल इक्वेशनच्या व्हिडिओ मध्ये बघितला होता हा फॉर्म्युला. सिमिलरली काय केलं मग इथं ह्या 2 ने इथं आतमध्ये मल्टिप्लाय केलं हा पाय इथं ॲज इट इज ठेवला कारण की कॉन्स्टंट असल्यामुळे मी इंटरचेंज करू शकतो. आणि ह्याच्याबद्दल काय इथं ax नाहीये म्हणजे ह्या ax च्या जागी पाय आहे. ठीक आहे, मग ह्या फॉर्म्युलाचा मी इथं वापर केला. दिस इज नथिंग बट साइन हायपरबोलिक पाय. ओके, दिस इज माय साइन हायपरबोलिक पाय and this a0 is equal to sin hyperbolic pi upon pi. This is my value of a0. Okay, this is very simple. Now we have to find the value of an. How to find the value of an is equal to 1/π minus π to π f of x into cos nx into dx. हा फॉर्म्युला f of x ची व्हॅल्यू दिली आपल्याला काय ती e raised to x आहे. मला ह्याचे इंटिग्रेशन फाइंड करायचं आहे. लिएट रूल नुसार मी फाइंड करू शकत नाही म्हणून ह्याचा मला डायरेक्टली फॉर्म्युला आहे. ठीक आहे, हे दोन फॉर्म्युले आपल्याला एक साइन आणि दुसरा काय cos ने मल्टिप्लाय केलं. मग हा दुसरा फॉर्म्युला मी वापरणार आहे cos nx चा. ठीक आहे, इथे a ची व्हॅल्यू आहे 1 आणि b ची व्हॅल्यू आहे n. ठीक आहे, मग ह्या फॉर्म्युला वापर करा हे इंटिग्रेशन फाइंड करण्यासाठी. बघा मग e raised to ax a ची व्हॅल्यू 1 असल्यामुळे काय झाली तर e raised to x a ची व्हॅल्यू 1 स्क्वेअर b ची व्हॅल्यू आहे n स्क्वेअर इंटू a ची व्हॅल्यू 1 cos nx प्लस
b ची व्हॅल्यू n into sin nx. This is my formula. Minus pi to pi. Now put upper limit minus lower limit. Upper limit minus lower limit जेव्हा मी पुट करतोय इथं अप्पर लिमिट पुट केलं, हे कॉन्स्टंट असल्यामुळे याच्या लिमिटिंग व्हॅल्यूच्या बाहेर. ठीक आहे, e रेस टू पाय cos n पाय, n कॉन्स्टंट आहे, पायच्या ठिकाणी x च्या ठिकाणी पाय पुट केलं, दिस n ॲज इट इज sin n पाय. ओके, मायनस हे झालं माझं अप्पर लिमिट, मायनस लोअर लिमिट. लोअर लिमिटची व्हॅल्यू काय मायनस पाय e टू द पॉवर मायनस पाय cos ऑफ मायनस n पाय प्लस n इंटू साइन मायनस n पाय. हे काय माझं इव्हन फंक्शन आहे, म्हणजे cos ऑफ मायनस n पाय किती असतं cos n पाय, आणि साइन ऑफ मायनस n पाय मायनस साइन n पाय. पण ह्याची व्हॅल्यू किती येते, 0 ची माहिती आहे आपल्याला. हा e रेस टू पाय ॲज इट इज. cos n पाय ची व्हॅल्यू किती आहे माझी -1 टू द पॉवर n. sin n पाय ची 0 into n इज अगेन दिस 0, म्हणजे ह्या ब्रॅकेट मध्ये व्हॅल्यू किती भेटते मला -1 टू द पॉवर n च भेटते. हा e रेस टू पाय ॲज इट इज. परत cos of minus n pi, we know that the value of cos of minus n pi is again -1 to the power n, and sin n pi is sin minus n pi is again 0. That's why this total value is also 0. म्हणजे ह्या ब्रॅकेट मधनं फक्त ही व्हॅल्यू राहते ही, आणि ह्या ब्रॅकेट मध्ये फक्त ही व्हॅल्यू राहते. मग e raised to pi into -1 to the power n and e to the power minus pi into -1 to the power n. ह्या दोघांमध्ये मी -1 to the power n कॉमन घेतलं, -1 to the power n कॉमन घेतला, मग ब्रॅकेट मध्ये काय राहते e raised to pi minus e raised to minus pi. आणि हा जो काय माझा पहिल्यापासून कॉन्स्टंट बाहेर होता 1 स्क्वेअर इज अगेन 1 and this n square as it is. This is my value of a. हे फंक्शन इव्हन पण नाही आणि ऑड पण नाही, त्यामुळे मला ह्या एक्झाम्पल मध्ये a नॉट an आणि bn ची व्हॅल्यू सगळ्यांची व्हॅल्यू फाइंड करावी लागणार आहे. मग आता आपण काय केलंय, a नॉट फाइंड केलाय आणि an फाइंड केलाय. आता आपल्याला कशाची व्हॅल्यू फाइंड करावी लागेल, bn ची. a नॉट आणि an फाइंड केलं होता, आता वी हॅव टू फाइंड द व्हॅल्यू ऑफ bn which is equal to 1 upon pi integration minus pi to pi f of x into sin nx into dx. Now we know that the value of f of x is equal to e raised to x is e raised to x into sin nx into dx. Okay, now for finding this integration use that formula e raised to x into sin bx into dx which is equal to e raised to ax upon a square plus b square in bracket a sin bx minus b cos bx. Okay, ह्या फॉर्म्युलाचा वापर करायचा आहे हे इंटिग्रेशन फाइंड करण्यासाठी. a ची व्हॅल्यू आहे 1 आणि b ची व्हॅल्यू आहे n. ओके, -pi to pi e raised to x into sin nx into dx. अप्लाय दिस फॉर्म्युला. e raised to x, a ची व्हॅल्यू आहे 1, b ची व्हॅल्यू आहे n स्क्वेअर, a into sin bx, 1 into sin nx is sin nx minus n into cos nx. Now put upper limit minus lower limit, will get this 1 square is again 1 and this n square is constant, this total term is constant taking outside the limit. This e raised to pi, upper limit e raised to pi sin n pi minus n into cos n pi. This is my upper limit minus lower limit, its value is minus pi. E raised to minus pi sin minus n pi minus n into cos minus n pi. Okay, we know that the sin n pi is 0. Okay, this e raised to pi as it is. Again n into as it is, cos n pi is -1 to the power n. This minus sign is also as it is. E raised to minus pi, e raised to minus n pi. Sin minus n pi is again 0. Okay, and this n as it is, cos minus n pi is -1 to the power n. Now बघा ही मायनस टर्म आहे माझी, हे 0चं आणि मायनसचं सबट्रॅक्शन केलं तर -n into -1 to the power n, आणि हे मी मल्टिप्लाय करणार आहे e raised to pi, आणि हे मायनस इथलं काय राहणार आहे -n into -1 to the power n to e raised to minus pi. मायनस मायनस काय होणार आहे प्लस n into -1 to the power n e raised to minus pi. आता ह्या टोटल ब्रॅकेट मध्ये मी काय करतोय, n -1 to the power n, n -1 to the power n मी कॉमन घेतोय, n -1 to the power n कॉमन घेतलं मी, आणि फक्त काय केलं ही पॉझिटिव्ह टर्म पहिल्यांदा लिहिली e raised to minus pi, आणि ही निगेटिव्ह टर्म दुसऱ्यांदा मायनस e raised to minus pi. ही टर्म मी बाहेर घेतली, ही तर माझं डिनॉमिनेटर ॲज इट इज राहणार आहे माझा तो. ठीक आहे, ही मग मला एवढी व्हॅल्यू भेटली, म्हणजे कशाची व्हॅल्यू माझी bn ची व्हॅल्यू काय विच इज इक्वल टू n -1 to the power n e raised to minus pi minus e raised to pi डिवाइडेड बाय pi into 1 plus n square. ही कशाची व्हॅल्यू माझी bn ची व्हॅल्यू. मग हे आपण a नॉट an आणि bn सगळा फाइंड केला आता. मग आपल्याला माहिती आहे फोरियर सिरीजचे एक्सपेन्शन काय असते, f of x is equal to a naught plus summation n running from 1 to infinity an into cos nx plus summation n running from 1 to infinity bn into sin nx. ठीक आहे, a नॉट an आणि bn तिन्ही व्हॅल्यू मी पुट केलेल्या आहेत, तिन्ही व्हॅल्यू आपण फाइंड केल्यात, त्या तिन्ही व्हॅल्यू इथं पुट करायच्या, म्हणजे हे काय असणार आहे आपलं फोरियर सिरीजचे एक्सपेन्शन असणार आहे f of x is equal to e raised to x.
ठीक आहे. ज्यावेळेस आपण ही एक्झाम्पल सॉल्व्ह करतोय त्यावेळेस व्यवस्थित लक्ष द्यायचं की माझं फंक्शन कुठलं आहे, इव्हन आहे, ऑड आहे का दोन्ही पण नाहीये, मग आणि त्यानुसार मग सगळ्या व्हॅल्यू फाइंड करायच्या. ठीक आहे. ओके, प्लीज ट्राय टू अंडरस्टँड दिस. इफ यू हॅव एनी प्रॉब्लेम विथ एनी एक्झाम्पल you can ask me anytime in comment box. Okay, thank you very much for watching my video. If still you are not subscribe my channel, please like, subscribe and share. Thank you very much. Thank you.